Laban nadai utai ti enda ulih Allah Taala kitai, kitai meretika ba Luke bab satu ayat 37. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam kasih Tuhan, dalam Roh Kudus. Kitai endang enggi Tuhan. Amen. Nyadi ba ditu aku ka madah ngagai kitai iya nya ba Luke bab satu ayat 37 laban nadai utai enda ulih dikereja ka Allah Taala. Kitai nemu iya dikumbai nama atas segala nama, kuasa di atas segala kuasa. Aku meh keterubah ku iya madah, aku meh kepenudi. Reti nya nadai orang ulih ngelui agi ari iya. Iya meh keterubah lalu iya meh ke penudi. Enti kitai meratika enggau amat menyadi dalam Kristus, Sitan semampai ngeregau sereta ngachau kitai ti anak Tuhan endang ari dulu suba, endang ari aki ini kitai iya nya Adam enggau Hawa. Sigi nya pun iya amat. Iya deka ngachau kitai. Iya nemu kitai ka ngulihka posisi iya sebagai anak. Kingat, ukai semina Adam enggau Hawa aja disebut anak keterubah iya amat. Ukai seduai iya. Ukai kitai mensia iya ke disebut iya ke dikangau anak. Bisi orang ti dulu dikangauka sebagai anak iya nya malaikat di serega. Malaikat di serega tu dikangauka sebagai anak Tuhan sebedau kitai ke mensia tu dikangau sebagai anak Tuhan. Nama iya aja dikangau sebagai anak Tuhan. Kitai mereti, malaikat keterubah iya dikangauka anak Tuhan. Nyadi kitai dikumbai mensia pan keterubah iya amat dikangauka anak Tuhan. Tang enti kitai mereti tauka betatika bekangauka anak Tuhan tu iya ke dulu sapa? Malaikat. Menyadi dalam Kristus. Nya meh kitai enda tau nak mansik jaku Allah Taala. Ukai reti nya tadi kitai ka komen mayuh macam dia. Oh nama tu bese tu deh, oh nama tu bese nya deh. Oh salah Tuhan tu tu. Nyadi dalam Kristus kitai enda tau nak nemu nadai siko orang ulih betul-betul. Betul-betul mereti ke jaku Tuhan nadai siko orang ulih. Semina Roh Kudus aja. Semina Roh Kudus aja. Menyadi dalam Kristus. Panjai cherita enti besebut ke Roh Kudus, Jesus tauka Tuhan tu. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu. Tua enda tau enda besampi ngagai iya. Awak ke iya meri pemereti runding, pemereti ati pasal nama utai ka ke Jesus tu tadi. Nama utai ke deka ati enggau juluk iya. Ok. Nyadi iya meri tua penemu. Tua nyerah diri. Tua nesal ati ngambi tua nemu. Lalu iya mubuhka penemu iya dalam pengidup tua. Lalu penemu iya nya tadi iya nya Jesus tadi, Tuhan tadi ti dikumbai kitai jaku Tuhan enti kitai meretika ba John bab satu ayat satu au laban aku meh jaku nya tadi. Jaku nya deka merintah dalam pengidup nuan, nuan enda tau nak meri pengidup nuan ngagai iya. Lalu iya enda tau nak meri pengidup iya ngagai nuan. Tu meh dikumbai ka aku, iya nya dikumbai aku pengidup betukal pengidup. Okay, aku aku nyerahka pengidup ngagai iya, iya pen nyerahka pengidup iya ngagai aku. Ah nya baru ngam. Kati enti nyema iya aja nyerahka pengidup ngagai tua-tua enda deh. Enda ngam. laban tua deka tusah, laban tua deka ngembuan penanggul nyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi sida sitan tu iya semampai ngerekau, iya semampai ngachau kitai menyadi dalam Kristus. Lebih-lebih agi enti kitai meratika iya, lebuh Jesus diuji di menua puang tauka padang kurun. Okey, kitai ngambi chunto iya ba Jesus. Enda ibuh mayuh, tigi iti aja. Tigi iti tu endang chukup mayuh enti kitai ka madah ngagai orang bukai reti iya ti dalam agi kitai madah kitai sharing pengawa Tuhan tu ngagai orang bukai udah chukup enti nitih kiamat. Nyadi ba ditu kitai ulih mereti ke iya nya ba Matthew bab empat tau bab empat. Matthew Matthew bab empat ayat satu datai ke 11. Okey. Ditu Jesus diuji keterubah iya amat menyadi dalam Kristus. Tu meh chara Sitan nguji Jesus. Chara Sitan tu meh pia iya nguji Jesus, pia iya nguji anak iya sapa? Iya nya kitai ti neladan gamal Jesus. Ok. Kitai meh diuji. Baka nya iya nguji Jesus, baka nya meh nguji kitai. Tang anang irau, Jesus udah menang, iya udah ngalahka dunya. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi roti. Tang ku Jesus nyaut, Endang udah ditulis, Mensia enda ulih idup makai roti aja, tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Kita ulih meretika nya ba Matthew ba empat ayat tiga datai ke empat. Ditu kitai mereti kia salah siti chara sitan ka ngelaban kitai iya nya iya deka ngaku nuan enggau mulut iya aja. Ngaku nuan enggau runding iya aja. Ok. Taja pen kitai madah ok ngaku enggau ati iya. Iya endang sigi amat nemu deh. Iya endang sigi amat anak Allah Taala deh. Ukai enda malaikat tu begulai enggau sida iya. Malaikat ti ngelaban iya nya meh dibuai ke dunya lalu disebut kitai Sitan. Ukai enda orang nya ngelala iya, sigi ngelala iya. Okay. Tang orang nya enda ngaku iya. Enda nyalah baka ke kitai tu nemu tadi oh aku nemu sanu nya sanu tu kereja tu iya sanu nya besai gaji sanu oh ngelala ku sanu nya em tua semina ngelala iya sebagai teori aja tang enda ngaku dalam pengidup tua. Okay ari runding tua nemu okay ari ati tua tu iya suba neh oh tu tu ti nya nya neh begitu gaya iya. Tang tua enda ngaku nya dalam pengidup tua, tua enda nama nya enda nyemak ke diri empu ngagai iya. Reti nya tua enda nunduk ngagai iya ke nya nya. Tua enda ngaku reti iya tua enda nunduk ngagai iya. Reti nya tua enda nerima iya amen. Tua enda nerima iya menyadi dalam Kristus. Tu meh pengawa sitan iya deka ngereja ke kitai. Uji uji kitai merati ke iya bekeni ke ngereja ke Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Mensia enda ulih idup makai ruti aja laban ruti nya khas untuk tubuh kitai. Nyadi beridup begenap leka jaku Tuhan ti pansut ari mulut Allah Taala tu tadi utai nya meruan belama iya. Nyadi utai tu bisi balance iya empu. Roti nya utai dipeguna ke tubuh nyadi beridup ba leka jaku Tuhan nya endang sigi kitai nemu beridup dalam roh. Laban Jesus tu iya roh, Tuhan tu iya roh menyadi dalam Kristus. Nuan enggau aku enda tau nak nemu prinsip nya. Ngambi nyamai kitai ka madah ngagai orang bekeni gaya. Amen taja pan nya tadi ka bepusin-pusin, kitai enda musin ke iya, kitai nitih ke nama utai ke ba dalam bup kudus nya. Au foundation nya mesti ka bisi dulu ba dalam aaa tauka kitai nyebut nya reference dalam jaku Tuhan empu. Ya. Nya keterubah iya. Enti nuan anak Allah Taala ku iya, besema ke jaku dulu, iya endang sigi anak Allah Taala. Tang enti Jesus nitih ke nama utai ku sitan nya tadi, kitai udah alah magang. Ok. Ari jaku ja nya, tua enda ibuh betegu sapa tua. Mereti kitai? Enda ibuh betegu sapa. Asal iya nyaut. Iya ngaku aja, Aku meh Anak Allah Taala lalu aku deka nitihka nuan, nitihka jaku nuan. Dah abis cherita nangkat nya aja. Mereti kitai. Laban nya lidah ti nyebut ngaku reti iya chukup bahaya amat nyadi dalam Kristus. Nya kitai munyi ku dipadahka aku ngelama tu anang sengapa nyebut utai. Amen. Anang sengapa nyebut utai. Nyadi nemu dua entara iya nya Sitan ngena jaku Tuhan dikena iya manjuk Jesus. Nya meh kitai mereti kemaya hari diatu. Nuan ulih bekunsi tang nuan nadai pengidup dalam Tuhan laban nuan semina bekunsi ke teori aja. Nuan ulih ngaga nama-nama aja pengawa ajih tang. Di luar Tuhan reti nya nuan begunaka utai bukai. Baka ni kati kitai ngerejaka pengawa Tuhan ti tuan nadai relationship enggau iya nya pan enda manah. Reti kitai. Diatu bahaya amat nama kebuah kadang-kadang kitai tu nitihka orang sengapa orang kena ditemu kitai ke lebih-lebih agi ngagai bala pengajar tauka pemimpin nibuh disebut dalam gereja di luar asal iya madahka jaku Tuhan ngagai orang bukai. Iya, iya enda ulih terus bekenya aja iya mesti ka ngembuan kaul kelebih agi laban ti enda bekenya mayuh utai ka nutu kitai menyadi dalam Kristus laban sitan tu tadi iya nemu laban sitan tu iya nemu bekeni gaya nuan. Nuan ngembuan Tuhan kena, ngembuan Roh Kudus kena. Reti nya nuan ngaku ke Roh Kudus nya kena. Nuan begulai enggau iya, nuan nyerahka diri kena. Dipansik Sitan, Sitan ngelala menyadi dalam Kristus. Nya reti iya tadi. Nyadi ba ditu, udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus, ngengkahka iya ba lengit perabung Rumah Sembayang, lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, Kedua kali nyebut nya. Terjun nuan ari tu laban endang udah ditulis Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis, Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Ok. Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Dia Jesus mantaika identiti iya empu. Anang nguji Allah Taala, ku iya. Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Jesus meh Allah Taala. Jesus meh Tuhan. Reti kitai, mayuh orang nyebut begetu menyadi. Ba dalam Bup Kudus dini iya bisi madah iya empu Tuhan, iya empu Allah Taala. Neh, ditu kita ulih meretika iya menyadi dalam Kristus ba Matthew bab empat ayat lima ngagai tujuh. Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Dia iya udah reveal himself to the devil. Ok. Posisi ti paling tinggi ti diperebutka bala sitan tu. Reti kitai. Nyadi ditu kitai meratika enda tau enda bejaga selalu ari pengawa sitan menyadi dalam Kristus lalu lebih agi ngagai pengajar ke disebut ku tadi pengajar ti bula baka sida Farisi. Farisi ku Jesus madah Orang tu tau dititih laban Farisi tu iya bepenemu amat dalam Tuhan. Tang sida tu ngengkahka beban ngagai orang bukai. Enda nyalah tua nyebut tang tua enda ngereja kia. Enda nyalah tua ba depan orang semua ngena baju ti manah tu nya datai bekening tua datai besiku jari tua oh jaku Tuhan magang. Besampi tua ngena ba depan orang semua nama nya tadi. Iya ke bendar iya amat nadai kaul. Enda ngaku iya ke bendar iya amat. Nya mih Jesus maya nya bisi madah, Titihka jaku sida tu tang anang nitihka pengawa sida iya. Laban jaku enggau pengawa nya enda tau enda besatup. Tang enti nyadi serara ke bisi penanggul ba pengidup nuan nyadi dalam Kristus. Enda nyalahka iman nadai action perbuatan. Enda dikereja ke tua enggai nyadi iya. Betul? Iya mesti ka dikereja ke tua baru tau ulih meda berkat tauka meda pengawa ajih Tuhan kitai. Amen. Kadang-kadang kitai mesebut aja jaku Tuhan tu menyadi dalam Kristus. Kitai main sebut pekenya aja. Tang kitai enda nemu bisi orang lela ke kitai pekenya. Dulu agi sitan ngabas kitai. Dini enda ngabas kitai, betul ke enda iya tu. Aku ulih meratika iya ngembuan tu iya ngembuan nya. Tu bejaku ngapa tang enda tetitihka jaku Tuhan. Mereti kitai. Nya nama ti aku menyadi dalam Kristus. Nyadi enti tu meratika nemu tiga nya tadi nemu dua chara sitan ka ngelaban kitai. Tang munyi ku tajuk kitai nadai utai ulih. Nadai utai ulih ngelaban Tuhan kitai. Nadai utai ti enda ulih. dikerejaka Allah Taala kitai. Nyadi ba ditu kitai meratika pengawa Sitan ngelaban Jesus dulu nya tadi iya nya tipu helah iya ke nombor dua. Nyadi tu iya nya panjuk iya ke nombor tiga. Enti kitai merati nya iya nya meri dunya ngagai Jesus. Asal posisi Jesus diberi ngagai Sitan. Aaa tu iya menyadi dalam Kristus. Ti kitai meratika ba Matthew bab empat ayat lapan datai ke sepuluh. Dia bisi madah, Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit siti ti tinggi, ku iya, lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan ku iya enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Nya aja poin iya ditu. Dunya ka diberi ku ngagai nuan enti nuan sanggup nyembah nyerugang nyembah aku ku iya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan laban endang udah ditulis sembah Tuhan Allah Taala nuan. Kedua kali iya madah. Bereti kitai. Kedua kali iya madah, iya reveal himself. Au. Endang iya nyebut iya sigi endang sigi amat. Okey. Keni kitai madah nya. Au, iya madah ke sapa diri empu iya amat. Anang baka ditu iya madah tadi, rari nuan sitan laban endang udah ditulis sembah Tuhan Allah Taala nuan lalu betuai ke iya siko aja. Sembah udah ditulis ku iya madah. Ngena jaku, jaku nya iya empu tadi. Endang aku menya tadi, Jesus ti Tuhan Allah Taala nuan. Nya eh kamat. Endang aku nya ku Jesus. Tuhan ti Allah Taala nuan ku iya. Sembah iya siko aja ku iya. Nyadi ditu Sitan ngasuh Jesus besugang depan iya lalu meri iya posisi ti paling tinggi sereta utai ba dunya. Kingat dunya. Kingat ke manah-manah. Legi ku madah kitai ok. Nyadi nama kebuah dunya? Kesatu menyadi dalam Kristus Sitan tu apai pemula. Iya semina ka bambi ulih ba utai ke udah digaga Tuhan kitai. Sapa ngaga dunya enggau utai ke pemisi dalam dunya nya? Tuhan tadi enda. Tang ditu iya bisi madah aku deka meri nuan dunya, ku iya madah. Perebutan kuasa, perebutan posisi enggai alah ari pangan diri. Ka perebut sapa ke paling tinggi. Tang sitan enda nemu. Ok, ti tua mereti kiamat menyadi dalam Kristus au secara dalam amat engka tu bisi enda betul ba dalam iman kitai bisi bansa mimit enti ari jaku tu besetu enti baka Jesus nemu ku deh enda nyalah disebut kitai Tuhan mengaga sitan ne pia iya. Iya ke dalam amat. Ukai enda Tuhan ngaga malaikat, malaikat tu tadi ngelaban iya lalu dikumbai sitan. Reti nya tadi secara langsung iya tadi Jesus Tuhan kitai mengaga sitan betul? Menyadi dalam Kristus kitai pulai baru. Tuhan amat ngaga malaikat. Pemutus runding ba siku-siku orang. Ok. Enti nah pia malaikat tu iya baka robot. Ok. Kitai nemu menyadi dalam Kristus malaikat tu taat amat enggau Tuhan. Ya. Iya diberi pemutus runding. Reti nya iya diberi runding, diberi ati nya reti iya. Diberi pengidup. Nya alai iya ngembuan pemutus runding diri empu. Enti Jesus ngaga bala sida Lucifer tauka bala Michael, bala Gabriel tu tadi iya nya robot, sida iya tentu enda ngelaban. Laban udah main sida iya, udah di set main sida iya. Mindset ko kitai. Sigi enda ngelaban. Tang Allah Taala kitai meri sida iya pemutus runding. Reti nya tadi endang idup di luar bereti nya tadi neh. Di luar ku aku nya tadi sida iya ngembuan pemutus runding diri empu. Kitai nemu Lucifer tu ngelaban iya ba pengujung hal. Laban iya kelalu semak enggau Tuhan. Iya kelalu semak enggau Tuhan, iya nemu sapa Tuhan. Ukai reti nya iya nemu nama utai ke. Ba dalam ati Tuhan iya ke paling dalam. Ukai reti nya iya nemu taja pan iya selalu semak menyadi dalam Kristus. Nya meh kebuah iya. Iya lalu ngambi pemutus runding lalu ka ngelaban Allah Taala kitai lalu dibuai ari serega. Tu meh keterubah iya. Nyadi kitai tu digaga ba tengah-tengah peperangan antara Sitan enggau Jesus, Sitan enggau Tuhan. Kitai ada reti iya. Kitai digaga reti iya ba tengah-tengah peperangan nya menyadi dalam Kristus. Mereti kitai. Nya iya nya meh selalu meratika ba pemungkal meratika ba ba pun iya amat kitai ari penemu ari roh kudus ti meri kitai meh nya dia kita ulih meratika iya amat. Pia mega kitai diadaka ba tengah-tengah peperangan antara sitan nya tadi enggau Allah Taala kitai. Amen. Tang enti kitai meratika ba satu John bab dua ayat 15 datai ke 17 dia bisi madah kebuah nya tadi kitai anang angkun ke dunya tauka nama kebuah Sitan tu tadi bekena ke dunya ka deka meri Jesus diperatika. Kitai mensia dikumbai anak Tuhan ti udah pechaya pan ulih labuh laban tu. Ketegal nama? Ketegal kitai angkun ke dunya, ukai ketegal kitai angkun ke Jesus, ukai ketegal kitai angkun ke rumah Jesus, ukai ketegal kitai angkun ke jaku enda. Angkun ke utai ke ba dunya tu lalu tua deka tinggi ati lalu lalu tua tu tadi deka ego ku orang madah. Ego lalu tua deka ngai merening orang tua semina ka ba dalam pengidup tua aja menyadi dalam Kristus. Tu meh aaa nama utai ku aku tu tadi iya nya anang angkun ke dunya tauka utai dunya. Enti kita angkun ke dunya kita enda angkun ke apai laban semua utai di dunya tu utai dikingin ke tubuh, utai dikingin ke mata enggau temegah ke pengaya. ukai datai ari apai okay tang datai ari dunya lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau. Tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama-lama iya. Satu John bab dua ayat 15 datai ke 17 nya saut Jesus kitai. Nyadi kitai pulai baru iya nya nadai utai ti enda ulih Allah Taala. Contoh iya kitai meratika ba dalam dosa. Kitai ti berdosa bekeni gaya. Nama pengawa Jesus dikereja ke iya ngambi kitai tu ulih pulai baru ngagai iya. Uji kitai meratika nombor satu nya tadi iya nya dosa. Allah Taala nganu nembiak Iya lalu Iya madah ngagai Isaiah munyi tu ba Isaiah bab satu ayat 18 datai ke 20. Ku Tuhan bejaku, Aram kitai ngatur pekara tu, kita nyau mirah dibalut dosa. Kita nyau mirah dibalut dosa. Tang aku deka masu kita tuchi baka seleju. Taja pan kita nyau mirah redam, kita deka nyadi burak baka bulu bedus. Enti kita deka ngasika aku, kita deka makai utai ti manah di menua tu. Tang enti kita ngelaban aku, kita deka diukum mati. Aku ti Tuhan udah bejaku nyadi kitai meratika iya, tang aku deka masu kita tuchi baka seleju. Enda ngira nama-nama pengawa kitai menyadi dalam Kristus, start kitai ada datai ke kitai tu tadi ditegu Roh Kudus kitai pulai baru ngagai Tuhan. Dalam jarak nya ka bekeni kati pengawa dikaka nuan nuan munuh orang, nuan enchuri, nuan butang kingat ke sepuluh hukum Moses nya dikereja ke nuan magang nya reti iya nadai penanggul. Okay iya disebut nadai penanggul ba Tuhan laban nuan enda ngelala Tuhan Jesus. Nadai penanggul ko iya. Tang semina orang udah ngelala aku tang iya surut baru lalu ngerejaka pengawa ti jai iya ke udah digaga iya. Lalu aku deka madah ngagai iya lalu enda ingatka pengawa ti manah digaga iya. Aku enda ngingatka nya agi. Nama kebuah? Laban iya udah ngelala aku tang iya nyu mutar kediri empu ngagai pengawa lama iya. Ah, orang nya deka nimbun munyi ko kitai. Manah enti nimbun ai, kati enti nugung bara api ba pala diri empu deh. Nya tusah agi. Ok. Laban aku udah ngelala, aku surut baru. Nyadi, nadai peluang agi bagi aku. Tang ngagai sida iya kena ngelala aku, sida iya udah ngereja mayuh macham utai. Tang lebuh aku negu ati sida iya, sida iya pulai ngagai aku. Nya meh aku nyebut ditu iya nya, kita nyau mirah dibalut dosa, ku iya ditu. Ok. Kita mirah dibalut dosa ku iya ditu. Tang aku deka masu kita tuchi baka seleju, ku iya. Puji Tuhan. Nya kitai uhh meratika bekeni gaya. Ok. Laban jaku Tuhan tu enda tau nak dikereja kiya. Enti kitai udah bedosa disebut iya ku iya kitai amat bedosa. Tang enti ku madah nuan deka tuchi baka seleju, nuan deka putih. Nuan deka putih baka seleju au dituchi baka seleju au. Reti nya kitai burak baru. Au nadai warna mirah, burak baru kitai ke nya reti ambis sempama okay. Nyadi nya uhh pengawa ti digaga Jesus ngagai kitai ti udah berdosa laban nadai utai ti nalah iya. Nyadi nombor dua nya tadi kitai ulih meratika iya, iya meh jalai, iya meh pemendar enggau iya meh pengidup. Nyadi dalam Kristus mensia diatu selalu ka ngaga jalai diri empu. Mensia diatu selalu ka ngiga pengidup ti nyamai ke iya empu lalu mensia diatu mega selalu bendar ka nyaga hak diri empu sebagai mensia ka ninggi ke nama diri empu sebagai nama iya. Ka ninggi ke pangkat diri empu. Amen. Lebuh utai nya nyadi menyadi dalam Kristus tua ulih mereti ke Jesus nadai ba dalam pengidup orang nya. Semua ti kedeka kitai iya nya nengah jalai kitai empu. Ngena pemendar kitai empu. Ujung-ujung nuan ngena pemendar nuan empu, bisi maya iya situasi nya nyangkam kitai lalu nuan deka ngemula ke diri empu. Nuan ngemula ke diri empu reti nya nuan ngemula ke Tuhan kitai. Nuan ngemula ke orang bukai nuan reti iya ngemula ke Tuhan Jesus Roh Kudus. Nama kebuah? Laban sapa ba dalam orang nya. Roh Kudus. Lalu orang nya sapa? Ngembuan tubuh. Orang nya sebaka enggau nuan. Orang nya ngembuan roh, nuan ngembuan roh. Orang nya ngembuan tubuh, nuan ngembuan tubuh. Kitai tu diri menjadi tang nuan ngemula ke iya. Reti nya nuan ngemula ke orang ti ngaga iya. Reti kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai jaku tunyu pansut ba John bab 14 ayat 6. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu mih jalai, pemendar, enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Lalu jaku tu dikamatka lebuh pemati Jesus ba kayu regang. Iya nyediaka jalai. Pemati iya nyediaka jalai. Okay. Pemendar nya endang sigi udah bisi ari dulu suba. Pengawa ti digaga iya ba kayu regang nya nunjukka iya sigi ngamatka jaku iya menyadi dalam Kristus. Nya alai, pemati iya tadi iya meri pengidup ngagai nuan enggau aku. Enti Jesus enda mati ba kayu regang, nadai reti pengidup kitai. Laban dosa kitai pulai kiya baru, enda tau enda dituchi ngena darah iya. Reti nya iya enda tau enda mati. Ukai semina jaku ari X eh ari A sampai Z. Ukai. Nyadi dalam Kristus tang enggau pemati Tuhan Jesus. Nya alai iya meli nuan ngena darah iya. Ukai ngena duit pirak, duit emas ku iya ba dalam jaku iya empu. Tang enggau darah aku, ku iya. Nyadi ke ngenselan, ku iya. Nyadi ke piring ti idup ngagai Allah Taala. Nuan enda tau enda nengah tauka nujah utai ke udah ditujah aku. Enti enda pia nuan menyimpang ari aku, ku iya madah. Amen. Nyadi nya meh nombor dua nya iya nya jalai pemendar enggau pengidup. Jadi nombor tiga tu tadi iya nya pengangkat ari mati. Nadai utai ti enda ulih Allah Taala kitai ti kitai meratika ari segi pengangkat ari mati. Okay. Nyin tadi tu meratika ari dosa. Udah nya tua meratika iya ari jalai pemendar enggau pengidup. Nombor tiga tua meratika iya nya ari pengangkat. Okey. Pengangkat ari mati. Okey, nyadi ditu kitai ulih meratika pengawa sitan ti paling besai strategi ti paling besai ba sida sitan ulih ditemu kitai. Okey, ulih ditemu kitai. Nama iya? Brother Elvis. Tu iya. Pemati. Sitan ulih munuh nuan iya nya semina tubuh nuan aja. Reti nya tua mati betul. Udah nya sitan ulih ngaga nama-nama nadai nangkat nya aja iya. Semina orang ke ngaga kitai iya nya Allah Taala kitai iya nya Jesus ti Tuhan kitai aja. Ok nya mih jako iya jako aku ulih nyerara ke tubuh ku iya nyerara ke semengat enggau roh ku iya. Sitan semina datai ba tubuh aja. Laban iya ngereja ke Job lalu tubuh Job nyu balut penyakit. Iya semina ulih meri penyakit, ulih ngerau tua ulih nya ulih tu. Nyentuk ketua mati pan iya ulih ngadu ketua mati. Tang udah nya iya enda ulih ngaga nama-nama. Nya meh rancangan tauka strategi bala sitan ba pengujung iya. Tang enti nuan takut menyadi dalam Kristus bisi penanggul nya ba nuan. Oh brother Elvis, kitai enda perfect mestilah kitai takut. Nuan takut ketegal nadai Tuhan. Ah nya iya. Tang enti nuan takut tang nuan ngembuan Jesus, ah nya bisi bisi enda betul nya. Laban pengasih malut semua utai. Mereti kitai. Pengasih ari Tuhan malut semua utai. Nya meh ku iya madah ba Old Testament iya madah bisi sekeda nya kita deka mati laban perang. Bisi sekeda nya kita mati lapa nama nya laban uhh lapar pungkang meh ku iya, mati laban penyakit meh ku iya, laban perang meh ku iya. Pengawa Jesus Tuhan kitai tu mayuh macham enda ulih diperagamka kitai au. Ti udah ngeransi kitai enda ulih lari. Tang enti kitai mulai ke diri empu ngagai Tuhan, Iya setia deka ngambi nuan baru menyadi dalam Kristus seagi nuan idup ba dunya. Nyadi Sitan semina ulih munuh tubuh. Jaku mensia ti nadai pengarap mina mangaika pengering ba diri empu aja. Tu tusah orang ngembuan pengarap ti mangaika ba ba pengidup iya aja. Iya nyuka baka Tuhan. Kitai tu enda ulih diarapka magang. Iya aja ke special ku iya. Iya semua utai ke bisi dikembuan iya dikena iya mangaika nama nya semua utai nya ba iya empu magang. Nyadi semua jaku tua lelak magang ba iya. Nyuka nyadi Tuhan da iya. Tang iya Tuhan siko. Tuhan enda betul. Reti kitai nama ti kaku menyadi dalam Kristus. Em kering penemu nadai guna enti nadai Jesus. Reti kitai. Nya meh orang ke besetu iya semina manjuk diri empu aja. Okay, iya semina manjuk diri empu aja. Pengidup iya diperatika tu, pengidup ina nyamai, pengidup begisai-gisai. Pengidup iya baka ke ai dipanduk kitai. Au iya udah chukup mansau ko deh. Ai nya ngai jenuh majak piak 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 ai nya. Ngai jenuh ai nya laban iya udah kesal. Kitai empu ke milih jalai nya kitai empu meh bertanggungjawab ngagai semua utai udah digaga kitai. Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu ti kitai meratika ba John bab 11 ayat 25 datai ke 26. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pan sida mati, lalu semua orang ke idup lalu arapka aku enda mati. Kati nuan arapka nya? Kati nuan diatu ti meda video tu, ti udah subscribe, ti udah like enggau share video tu, arapka enda nuan? Taja pan orang nya mati, iya deka idup. Tu meh kuasa Tuhan kitai. Ditu iya udah nama nya madahka nadai utai ti enda ulih iya baka ke tajuk kitai ba Luke bab satu ayat 37 laban nadai utai ti enda alah iya. Ka iya dalam dosa, ka iya dalam jalai pemendar. Enggau pengidup. Ka iya pengangkat ari mati nadai utai ti enda ulih iya. Menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ke deka kitai. Ukai kitai nerima semaya iya aja lebuh nuan nyerah ke diri empu tauka pengidup nuan ngagai iya. Nuan deka diberi lebih agi ngelui ari peragam nuan empu. Laban runding kitai tu limited terhad. Okay, enda baka runding Tuhan. Nyadi lebuh tua belajar, lebuh tua ngiga Tuhan nya tadi deh, tua nemu bekeni gaya. Nyadi Roh Kudus pan nemu bekeni gaya menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi ba pengujung menyadi dalam Kristus ditu kitai ulih mereti kia iya nya nadai utai ti nalah Tuhan kitai. Kingat ke selalu. Lebuh nuan bejalai, nuan deka menginjil, kingatka selalu nadai utai ti enda ulih Allah Taala aku. Indah bisi orang ke sakit, besampi aja ngagai orang nya. Reti kitai. Nyadi lebuh kitai bejalai ngagai menua orang tauka ngagai orang ke enda percaya tu lain mimit asai. Tang anang irau, jaku Tuhan bisi enggau kitai. Padah enggau nyemetak okay ngambika jaku nya engkeman ba dalam ati sida iya, idup ba dalam ati sida. Semua nya pengawa Roh Kudus. Tuhan semina datai besampi ke sida iya. Enti baka utai bisi enda betul, bisi kachau bilau au ngachau utai nan tu betul nya dia au pengaruh-pengaruh ti jai bala sitan au anchur ke semua utai nya. Putus ke pengawa sitan, buru meh sitan. Kuasa udah diberi ba Markus bab 16 ayat 16. Ari nya aja kitai udah nemu menyadi dalam Kristus nadai utai ti enda ulih Tuhan kitai. Nyema baka ke sehari tu kitai begelumu dalam rumah. Kitai besampi. Kitai besampi ngagai kaban kitai au iya jauh din iya engkai bisi penanggul video call aja. Besampi bekenya aja. Kingat, kuasa Tuhan tauka pengawa Jesus enda ulih dihadka enggau masa, enda ulih dihadka enggau tempat, enda ulih dihadka nama-nama. Laban iya dalam masa iya empu, laban iya dalam tempat iya empu. Nyadi iya dini-dini endur. Okay, anang betul laban bisi ba jaku Tuhan nya bisi madah au sampi kia au tegu tubuh iya enda semesti kitai negu tubuh iya enda semesti kitai negu pala iya kinya deh. Okay tang Penting amat enggau iman ngereja ke nya iya ke amat enggau iman. Pengawa Tuhan tu digaga tua enggau iman. Enti nadai enggau iman nadai kaul enggau Tuhan enggai nyadi. Ok tua nyamai tua dikemeli ke orang. Nyadi tetap besampi ngagai Tuhan ti baka penusah nya pansut ba dalam pengidup kitai penanggul nya pansut dalam pengidup kitai, kitai enda tau enda mengisytiharkan klaim jaku Tuhan tu ba dalam pengidup kitai empu. Nadai utai enda ulih Tuhan aku. Aku tetap besampi, aku tetap taluk, tetap setia ku kitai. Isytiharkan klaim jaku Tuhan nya penting amat. Klaim jaku Tuhan tu enggau iman lalu nuan deka nadai pengirau agi. Amen. Lalu Tuhan deka merekatka kitai semua. Nya alai menyadi dalam Kristus sekali da anang kitai ka ngelemi ke diri empu. Kitai mesti kering laban Tuhan kitai kering. Kereja meh pengawa Tuhan laban ba Kolose bab tiga ayat 23 madah ke kereja ke semua pengawa baka ke kitai ngereja ke tu pengawa nya ke Tuhan reti iya. Nadai ngira nuan ngereja ke pengawa Tuhan ka tauka bekeni ka laban dalam pengidup tu udah bisi Tuhan tu ngereja ke semua nya. Reti kitai tua ngereja ke semua nya ke Tuhan. Nama kebuah jaku ke Tuhan nya bisi? Laban tiap-tiap iko orang ngembuan roh Tuhan. Roh nya tadi Tuhan tadi. Tuhan ti ba dalam nuan. Tiap iko nuan ngaga servis, tiap iko nuan meri tedempa ngagai reti nya nuan ngaga nya ke Tuhan. Okay, enggau tujuan, enggau niat ti betul. Ke nya reti iya. Reti kitai. Dalam reti nya menyadi enti baka kitai ka ninga ke nama kebuah nya tadi kereja ke pengawa nya ukai ngereja ke nya untuk mensia tang ke Tuhan kitai. Amen. Temu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom.